Изӕрхор зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд нывгӕнӕджы ӕрмдзӕф. Нываивад адӕймагады цард кӕны мидисджындӕр, рӕсугъддӕр. Ирдӕй дзы разынынц арв ӕмӕ зӕххы комулӕфт. Нӕ йыл тых кӕнынц ӕндӕр дуг, нӕдӕр рӕстӕг. Нываивад кӕд цы адӕмыл бандавы, уыдоныл басадзы базыртӕ ӕмӕ сӕ акӕны йӕ фарны фӕндагыл. Нӕ алӕвӕрды уазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Республикӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы нывгӕнӕн академийы уӕнг Козаты Ушанг дӕр равзӕрста нываивады фарны фӕндаг ӕмӕ йыл цӕуы ӕнтыстджынӕй, уӕлахиздзауӕй. Ушанг, куыд зонӕм, афтӕмӕй сфӕлдыстадон фӕндагыл цӕугӕйӕ, нырма ахуыр кодтай горӕт Цхинвалы, уый фӕстӕ дӕ ахуыр адарддӕр кодтай фӕсхохмӕ ацӕугӕйӕ. Ну, афтӕ раст куы мӕ ӕз ахуыр райстон, уис райстон Чъребайы. Ӕз фӕдӕн Тугъанты Махарбеги номыл мӕнӕ ам. Мӕ дарддӕр мӕ аивады эд рацыди Сенеже, Москвайӕ. Уырдӕм мыдтӕн 15 хатт приглашенный. Мӕ у бывший Советский Союз чи уырдыги уыдысты алырдыги афтӕ талантливый молодежь чи уыдысты уырдӕм. Зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдӕм ӕнцон бахауӕн. Нӕ уыди ӕнцон бахауӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ хъуамӕ выставкӕйӕ равзӕрстаиккой мӕнӕ бывший Советский Союзы выставка. Мӕ хӕуырдӕм дӕ 15 хатт приглашение. Уым афтӕ иу хатт, иу хатт гӕнӕн и басауай, дыууӕ хатты дӕ нал айсыс. Агуырдтой алы хатт дӕр талантливи мӕ афтӕ эдӕй чи куыста ахӕм Мӕ зыдтой, мах федтам 70 азы сӕ художниктӕй уыдон. Ерыны равдисут нӕвӕрсытӕ. Мӕ нави уым куыд мӕнӕ афтӕ хуыдтам, уыди алы паддзахад, алы идӕй уыдысты фӕсарӕнтӕй дӕр немче бирӕ уыдысты мӕ. Алы бӕстӕтӕй дӕр. Алы бӕстӕтӕй бирӕ уыдысты мӕ. Уыдон дӕр дис кодтой, хорз уавӕртӕ нын уыди. Ай, ну, взӕрджы шуди зоныс, кусыс, мӕ обед. Стета уӕддӕр кусыс, нӕ, мӕ дӕм журынч уже мӕ раз, ну, тынг эд уыди. Ӕмӕ Сенежы иунӕг ирон лӕппу уыдта ахуыргӕнинаг? Ӕви ма джы исчи уыд ардыгӕй? Нӕ, ну, чидӕртӕ джы уыди, дыууӕ, иу хатт джы Гӕбӕраты Боря уыди, иу хатт, иу хатт та Схуырбаты Виталик, Санахъоты Вале. Ну, уыдон фӕйнӕ хатт уыдысты. Фӕлӕ стен дӕр хатт нал ацыдысты. Мӕ уым афтӕ у, уым куыд уыди, зоныс, уым нӕ зонынц, чи дӕ, цы дӕ. Мӕ творчески куы нӕ кусай, аивад сӕг аивад куы нӕ кусай, уӕд-иу тынг зын уыди ус лӕгӕн чи нӕ кусы. Мӕ дын ахуыргӕнджытӕ та читӕ уыдысты? Уым ахуыргӕнӕг нӕ уыди. Уым куыд уже свободный нывгӕнджытӕ нӕ уыдысты. Руководительтӕ уыди. Дудник Степан Ильич народный художник уыди. Мӕ уыди тынг фидар нывгӕнӕг. Лашаков же уыди руководитель, Волков же уыди. Мӕ уыдон уыдысты стыр нывгӕнджытӕ мӕ махӕн афтӕ нал зыдтой. Хъуамӕ кусай, мӕ цыдӕр равдисын. Мӕ уым искусствойы тофтӕ зӕнджын сты мӕ цыфӕнды журнал куы ссардтаис, мӕ иу кусок дӕр куы раныв кодтаис, уӕд-иу загътой, ай уымӕй тавы. Уымӕ сфӕлдыстадон тыгъдады уын фадат уыди, цӕмӕй дзы дӕхи ссарай. Дӕхи ссарай. Мӕ уый аивады махмӕ куыд у? Хай дӕхи ссарай, уый у тынг зын. Уый тынг зын у. Уый хъӕуы стыр куыст. Бирӕ кусын дӕ хъӕуы, ӕмӕ уый ссарай. Мӕ уый дӕхи куы ссарай, фӕлӕ куы ныв кӕнай дӕр мӕнӕ адӕмы зӕрдӕмӕ сысӕуирын ӕз никӕйы нывгӕнджыты кой кӕнын ӕвзӕрырдӕм, фӕлӕ ӕз куы ныв кӕнон, цӕмӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, мӕнӕ иннӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, ӕмӕ чидӕр балхӕна, уӕд уый искусство ведтӕмӕ, аивады кусджытӕ, уый ӕмбарынц. Мӕ уый сыгъдӕг аивад, чи афтӕ цӕмӕй аивад сараза, уый уымӕ нал хауы. У хъуамӕ дӕхи ссарай, мӕнӕ нӕуӕг цыдӕр фенын кӕна, уый тыххӕй дын бон сыппар хӕрд билеттӕ дыууӕрдӕм бесплатно куы сыхӕрай, уыдӕттӕ хъуамӕ нӕ уыдон дын арӕзтой. Материал нын дӕттой алыппӕт дӕр. Кӕм сӕрыс, уый хицӕнӕй, кӕм ныв кӕныс, уый хицӕнӕй, хӕрӕндон хицӕнӕй, иууылдӕр сыдӕг хъӕуы, йӕхи мидӕг. Дӕ пысултӕ дын нӕуӕг ӕндӕр пысултӕ дӕттынц, цӕмӕй ма алцӕмӕй дӕр ӕфскӕнынц, ӕрмӕст дын журынц. Фенын нын кӕнут уый, цы нӕ федтам, уӕхи ссарут. Алы бон дӕр зыгътой, ӕмбӕрди уыдис дыууӕгай мӕйтӕ уыдыстӕм, мӕ иу мӕй фӕстӕ къамис уыди. Мӕнӕ мин хатт Ленинградӕй уыди аспирантура ахуыр, аспирантура ахуыргӕнӕгӕй куыста аспирантурӕй. Мӕ ӕрсыди махӕм сдӕр мушни куыста, нӕ феста сдӕр ӕмӕ куы ӕрсыдыстуӕд, хайтар амардӕм чи бауагъта. Мах дам, кӕд дам ӕрбахаудта, фарстой. Мах дам, асы скъола бирӕ фесонӕм. Артӕнам кусын ча, мах дам хъӕуы нӕвӕксыдӕ. Мӕ мадам ас у, мадам лӕппуты лазил. Мӕнӕ уыдон куыд кусын чи да фенмӕ. Ӕрын Прибалтика хисӕны Азербайджан, Армения, уыдон тынг фидар уыдысты. Мӕнӕ Средний Азия. Мӕ алчидӕр архайдта йӕхи уарын. Мӕ уый алкӕмӕн йӕ бон нӕ уыди зын, зын хабар. Мӕ разылди уыцы мӕгуыр лӕппумӕ, куы бакасти мах иумӕ нуӕзтам, иумӕ бадт, фӕлӕ алчидӕр мӕн дӕр формӕ куыста. Уӕд стиосыдимӕ, сыдӕр тӕвӕццӕгӕн рамӕцыдимӕ, райдыдта сыдӕрты йӕхицӕн аразынмӕ. Дыккаг къамис куы рцыди, уӕд афтӕ, о, ерындам дын ницы у, ерындам дын ницы у. Мадам ноджы дӕхи хъуамӕ агурай, цӕмӕй дӕм художник. Ӕмӕ уым ахуыргӕнгӕ равдыстыты хайад дӕр истат? Уӕдӕ уым махӕн уыди сценес нӕ нӕ искусствоведты афтӕ кодтой, фӕзмыдтой. Куы ӕрцыдысты, уӕд афтӕ сценес, манеж, зарубеж. Сценесмӕ ӕрцыдтӕ, манежы дӕ куыст адӕм ссардтой, стӕй та зарубежмӕ арвыстой. Ахӕм худӕг. Уӕд-иу уӕд сценесӕй мын арвыстой иу цалдӕр куыстмӕ. Вот фыццаг хорзӕх райстон Японияйы золотой медаль райстон. Современный нывгӕнджытӕ Советский Союза японских художников уымӕн стыр ну, сыгъзӕрин медаль радтой. Мӕ уӕд хомы ирон адӕмы ницы журы, фӕлӕ Москвайӕн тынг уыди ахӕм мӕ-иу мӕн акодтой, мӕ фӕс закорот ма кодтой Министерство культуры России, Советского Союза. Мӕ фесарген, ну, зӕбӕх мын скод кодтой. Союзы выставочный зал сыстадысты, афтӕ мӕнӕ дам нӕ медалист ӕрбацыди. Ну, афтӕ иу кад кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕмтӕ стӕмтӕ уыдысты, уӕд ахӕм нывгӕнджытӕ. Ой, фонджы уыдыстӕм Советский Союзы, уӕд фонджы лӕгӕн радтой золотой. Ды иунӕгӕй Ирыстонӕй? Ну, Ирыстонӕй нӕ фӕлӕ. Ну, уӕддӕр Ирыстонӕй афтӕ. О, о, афтӕ. Ушанг, дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куыд уыдысты сфӕлдыстадон дунемӕ? Иры фыццаг фыццаг ныв кӕнын куы райдыдтон, уыди ме фсымӕры ӕххуыс. Ме фсымӕр ныв кодта, уарзта ныв кӕнынмӕ. Иу йӕ фӕстӕ гыццыл уыдтӕн, йӕ фӕстӕ лӕгтӕ ӕмӕ йын йӕ нывтӕ раныв кодтон. Мӕ афтӕмӕй мӕ уый Ме фсымӕр нывгӕнӕг. Ме фсымӕр у мӕнӕ ам Чъребайы училище, художественный училищайы директор. У народный художник Южной Осетии. Мӕ, мӕ уый куы ныв кодтон, стӕй училища куы фӕдӕн, мӕ, мӕ Москватӕм куы райдтон, мӕ куы базыдта, уый дӕр сыдӕр у мӕ бон. Уӕд мын афтӕ, ӕз дӕн де фсымӕр, мӕнмӕ дӕр малхъус. Ды раст фӕндагыл цӕуыс, мӕ дам, мӕнмӕ дӕр малхъус, фӕлӕ дам ныв кӕн, дӕхуыдтӕгӕй куыд хатыс, уый. Мӕ фыццаг ахъуыды кодтон, о, мӕнӕ уым ахуыргӕнджытӕн дӕр формӕ журынц, иннӕтӕн дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ме фсымӕрыл фылдӕр ӕууӕндыдтӕн мӕ загътон, нӕ, ме фсымӕр куыд жур, афтӕ растдӕр у. Стӕй ма иу уыди, ма иу уыди ахӕм момент, ма иу фонды закъазтӕ куы уыди, уӕд ӕз уыди дӕр куыд члесауыз, ма мын афтӕ ды дӕ къух ма фехал. Ӕз дын дӕ федтӕ схуыйны чи халтура хуыйны вия фондовский куыстытӕ дам ды ма скӕн халтура хуынди раздӕрӕй халтура хуыдтам халтурный куыстытӕ дам ӕз кӕнчынӕн Мадам, ды дӕ къух ма фехал. Халтура реалистический чи куы бауазай, уӕд чи лӕг нӕ хизы. Эски реалисты ныхмӕ нӕ дӕн, уӕд та хъуамӕ чистый реалист уой. Ӕмӕ серьезный Мӕ уым ашы творчество уый та уый дӕр у. Хъусӕг ныр бирӕ азтӕ республикӕйӕн ӕддейӕ цӕрыс. Фӕлӕ фӕзӕгъынц афтӕ, адӕймагӕн кӕмфӕнды дӕр хорз цард куы уа, уӕддӕр ӕй фӕстагмӕ, фӕстӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ йӕ къух тынгдӕр фӕхӕссы, тынгдӕр ӕй йӕ зӕрдӕ фелвасы уырдӕм. Куыд арӕх ӕрцӕуыс? Арӕх ирын куыд изоныс, куыд фӕнды ма уон ирын хам хабар куыд у. Иу цъус куы дӕр, ну, жачка, мӕ шаманошытан видӕрзачынан. Мӕн ам рӕстӕ, мӕнӕ мӕ замӕди, мӕн ам вахс. Фӕлӕ мӕм лӕппутӕ уже нывгӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ мӕм шыдысты мемӕ чи хӕссид, мӕ кӕимӕ хӕссыдтӕн уыцы лӕппутӕ. Постоянно иуылдӕр, ну, мӕ гӕнӕн нӕ уыди. Мӕ иуылдӕр ме фхӕрдтӕ уыдысты горӕты мигӕнӕн чи хӕссыд, уыдонмӕ. Мӕ загътон, нӕ уысон босӕн хъӕуы. Мӕ схудожникон. Кӕнӕг із уӕдмӕ хӕсты размӕ райстон із адон. Золотой медаль я райстон, Эрмитажмӕ Третьяковкӕйы Северный Кавказы ничи выставляться кодта. Ерын дӕр. Мӕ джез выставляться кодтон Эрмитажта, Третьяков. Персоналон равдысты? Нӕ. Хайди мир глазами художников. 15 век ӕссы художниктӕ вди Уырысмӕ. Рублев, Репин, Суриков, Кандинский. Мӕ хӕусы залы мидӕг уыди мӕнӕн мӕ куыст. Мӕ Москвайы дӕр иу 15 художник уыдысты Советский Союзӕй, удгӕстӕй. Мӕ мӕ ӕрбашыдысты, мӕ мӕ поздравлять кодтой. Давидтӕ мӕ ӕз мӕ мӕ куыст мӕм Верещагин куыст иу къулы уыдысты. Кандинский, ахӕм. Мӕ иннӕтӕн ӕндӕр ӕндӕр залы. Мӕ ӕз загътон зын, вӕччыгӕн, о, мӕ ма иу хъуамӕ зӕгъон, ӕусы хӕсты рӕстӕджы куы уыди, уӕд мӕм журналисттӕ уыдысты. Мӕ сӕ нӕ бауырныдта. Адон мӕ нывтӕ сты. Фӕлӕ мӕ каталогтӕ куы федтой, уӕд мӕ нывтӕ систой мӕ нывтӕ. Мӕнӕ ма дӕ нывы слӕмӕрӕн дӕ сисӕм. Ӕрмӕст ма автоматмӕ уӕлӕмӕ мӕ лифчикмӕ. Хой, ма куы ӕровдис, нӕ дам. Мӕ завтра ныв кӕнын, автомат миккуйахат мӕ. Памсти Москва журич мебелта. Маяковский метро шурдам штар Данев ночь вою днем рисует. Ахӕм идея сор. Хорз девиз у. Нывгӕнӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хорз зӕрдӕйы уаг. Бирӕ нывгӕнджытӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕстыгӕрӕй ныв фылдӕр бантысы. Нӕй, ӕз ӕз наоборот зӕгъдзынӕн. Мӕстыгӕрӕн йӕ куыстыл дӕр сын сты мӕстыйӕ ныв у. Ӕз цыдӕр момент мын куы вӕймӕ мӕстыйӕ ӕз никуы сныв кодтон. Ерын чи загъта, уый дӕр нӕ зонын. Фӕлӕ алы хатт дӕр мӕ нывтӕ росӕвстдӕр схъуыды кӕнын уыдон. Ерын мӕнӕ Хъӕрмӕдоны трагедия куы уыди, уӕд уый ссорыстон, нӕ йӕ раздӕр сныв кодтон. Раздӕр сныв кодтон мӕ мын лӕппутӕн дӕр загътон, ам зӕй росӕвчыд. Уый ма иу цалдӕр хатт загътон, ӕнӕ бирӕ дӕсныгинӕ дӕр, фӕлӕ афтӕ хатыдтон. Мӕ иу мӕ бон нал уыди, фӕлӕ мын нывтӕ афтӕ рацыдысты. Мӕ мӕнӕ Бедойты Шалва стыр зындгонд нывгӕнӕг академик, уый мӕ мын афтӕ хъуызгӕ уысон малдом нывкӕнтӕ радом дышыстӕвкӕн сундом дышӕвч. Мӕ уый хатгӕ у, бирӕ нывгӕнӕг, бирӕ аивады кусджытӕ хатынч, скъинӕ дӕн ӕрмӕст иунӕгӕй. Бирӕ нывгӕнджытӕ хатынч. Раздӕр сӕвджын уый хатынч мӕ. Бирӕйӕ нӕ бон у сныв кӕнын, бирӕ нӕ бон. Республикӕйы ныттийӕ цӕргӕйӕ Хуссар Ирыстоны нываивадӕн куыд аргъ кӕныс? Ну, аргъ та уӕлӕмӕ кӕмӕн саргъ кӕнӕм, Ерен афтӕ куы зӕгъын, ӕз равдыст алы хатт дӕр башам тынг ӕхсызгонӕй. Интерес мӕм кӕны, нӕ лӕппутӕ, нӕ ме мбӕлттӕ ам чи куыд чи аразы, уыдон нӕмӕнгӕй цӕмӕн бакӕсон. Уайзӕфтӕ дӕр сын бакӕнын, мӕнӕ ме рдхордтӕ сты Тамерланӕн фылдӕр зын цъус ма зӕгъӕн фылдӕр кусын хъӕуы, уый зӕгъӕн ис. Лӕппутӕ чидӕртӕ неттӕ. Науи суавӕртӕм уымӕ гӕсгӕ афтӕ кӕй кусынц, уый дӕр стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ саг зынавӕртӕ сты. Нӕ выставочный зал дӕр тынг ӕвзӕр авари, сӕ ӕрмӕстӕ дӕр не сты хъармы эды мидӕг, не сты ремонт алы эдмӕ хицауадӕн дӕр сӕ бон у мӕ хӕуын гыццыл баххуыс кӕной. Аивады кусджытӕн материалы ма адон куы нӕ баххуыс кӕной ам хицауад махмӕ ӕндӕр ничи рысӕджы. Ӕндӕр ӕндӕр ӕххуыс махӕй никуы сӕджы. Ӕввахс фондзасӕм. О, мӕ мӕ цъус хуыздӕр хъогызты сӕмӕйцӕн ӕркӕсой нӕ нывгӕнджытӕн. Мӕ стеудон дӕр аивады аразын афтӕ нчун нӕу. Мӕ мӕнӕ елен, например, Криша сарӕзтой, акъускатӕ цы раивтой, хъармджинад сӕм ис, мӕ дыккаг бон нӕ художниктӕ старшинар куыстытӕ саразысты. И азтӕм гӕсгӕ расӕвджени. Елен ахӕм возможность гӕнӕнимӕ 10 азы фӕстӕ разы наушит. Усагмӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нывкӕныны аивад ӕвӕллайгӕ уӕззау куыст у, фӕлӕ бирӕ нывгӕнджытӕ афтӕ нымайынц, ӕмӕ уыдонӕн медитацийы хуызӕн у. Ома ныв кӕныс ӕмӕ дзы ӕхцондзинад исыс ӕмӕ куысты кӕрон куыд сюрприз адӕймагӕн афтӕ вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, алы нывгӕнӕг йӕхи хуызӕн ӕмбары. Ерын мӕнӕн зӕй мӕхирдыгон зача номеры ма исчи йӕ куыд ӕмбары мӕ шет кӕн ӕви нӕ зонын. Мӕхуыдтӕг афтӕ куы зӕгъы мӕ цыдӕр рӕстӕг вӕййы мӕ лӕгӕн зын у. Мӕ ме рмӕдзмӕ куы бацӕуын, мӕ ныв кӕнын куы райдайын, уӕд сулӕфын. Уӕд мын цыдӕр лӕгыл цыдӕр куы бабадтай уӕлийӕ мӕ нывтӕ куы саразын, уӕд ссӕрибар вӕййын. Мӕ йын афтӕ нӕ бирӕ куыд бады мӕ ӕрбадон мӕ афтӕ постоянно ныв кӕнон усебыл дӕр нӕ дӕн. Ӕз афтӕ современный живописӕй кусын экспрессионы ӕмӕ мӕ мӕхи ссӕрибар кӕнон ӕз уыцы хабарӕй. Мӕ ерын бирӕ куыд нӕ зонын уыцы хабар. Ерын алы нывгӕнӕгӕн йӕхи еди куыд куыд ӕй хатыс, уыд. Ӕз та бирӕ бирӕ нывгӕнӕг аразы сӕрӕй, къухӕй, ӕз та удӕй, мидӕгӕй мын рашӕуыс Малы нывгӕнӕгон ӕчен дӕр мӕн дӕр иттӕй. Ацы мӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы президент Дмитрий Медведевы указмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыдтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕджы кады номӕй. Цы тӕлмӕнтӕ дӕм сӕвзӕрын кодта ацы стыр хорзӕх? Ну, уверен, афтӕ зӕгъын ӕрмӕст уый тыххӕй у, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕхи цӕттӕ кӕнын Москвайы мын Джени равдыстмӕ ерын. Уыцы хорзӕх афтӕ зӕгъон, уый тыххӕй уый размӕ уже ныхас уыди ашы мӕ мӕ равдысты тыххӕй мӕ январы мын Дженерин равдыстмӕ ахӕм едис галерея, нӕуӕг галерея бакодтой. Донна Маргарита, ну, стар испанский едмӕ связани. Листивы усы ит ви галерея уафта. Мӕ ум открытый къумамӕ хайвше открытый ум мӕ каталог кӕмӕйдӕр цӕм куыд бахауд, уый дӕр нӕ зонын, ӕз уыцы хабӕрттӕн, фӕлӕ мӕ уырдыгӕй мӕ уыдон ссардтой, стӕй мӕм радзырдтой, афтӕ-афтӕ дӕ фӕнды, дӕ равдыст ашы открытие, ашы галерейя куы бакӕнӕм, дӕ открытие. Козаты Ушангӕн ис хъӕрмуд бинонтӕ ӕмӕ хорз кӕстӕртӕ. Ушанг, дӕ кӕстӕртӕ та цы ахаст дарынц нывкӕнӕн аивадмӕ? Ерын мӕ кӕстӕртӕ куыд зӕгъон, мӕнӕн мӕ лӕппу нымӕ гыццыл у, 8 азы, чызгыл 7 азмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, куыд сывӕллон, афтӕ дӕр уарзынц ныв кӕнын, мӕ дӕр кӕсынц, мӕ ныв кӕнынц тынг. Ну, ӕз раст уынӕй куы зӕгъон, нӕ мӕ фӕнды мӕ ныв кӕной. Мӕ сӕрмагондӕй ницы ахуыргӕнӕндоны сты скъолайы нывгӕнӕн скъоламӕ? Скъоламӕ ссӕуынц, фӕлӕ мын еды лицей кӕм и, уым ме мбӕлттӕ кусынц иууылдӕр. Мӕ дам ӕрбакӕн дӕ сывӕллӕттӕ сын. Нӕ, ӕз фаг стӕм хӕдзарӕй дыууӕ ӕфсымӕрӕй тох кӕнӕм. Мӕ ерынтон дӕр искӕй сывӕллӕттӕ тох кӕнӕт. Ӕз мӕ сывӕллӕтты, ну, мӕ бон уымӕ гӕсгӕ сӕ нӕ бочнӕн. Ӕмӕ нывгӕнӕг ерын дӕр сӕ хъыгдар. Москвайы базыдтон Репинский Суворовский институты мӕ Ленинградский институты сывӕллӕттӕн ам хъуамӕ уарзон практикӕ. Цӕмӕй нӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ схъомыл уӕм мӕнӕ нӕхи училищӕйы ам, ӕмӕ сын дзӕбӕх архитектуртӕ, дизайнтӕ, искусствоведтӕ, ну, живописи, графика обязательно хӕудунӕн, хъуамӕ цӕмӕй уым практикости нӕ сывӕллӕттӕ уырдӕм куы ныччӕ уыдон дӕр уым ахуыр кӕндзысты мӕ ӕвсид. Ну, уже зырдтӕн. Мӕхицӕн уӕлӕ рукъи зӕхмӕ цӕнӕй дӕттын, цӕмӕй уым саразон гыццыл дача, цӕмӕй уырдӕм ӕрцӕуын. О, хӕусы уый аразын сывӕллӕттӕ, неттӕ, фӕлӕ мӕ мӕхи сывӕллӕттӕ нӕ мӕ фӕнды мӕ ныв кӕной нуир. Мӕнӕ ме фсымӕр йӕхуыдтӕг йӕ биография разызта мӕ йӕ ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын гыццылӕй мӕхуыдтӕг училищӕ куы ахуыр кодтон, уӕд-иу сӕрды практикӕйы бӕсты уарзтӕн хӕдзармӕ-иу ма уагътой училищӕ дигӕнӕн летний практика афтӕ хуынди мӕ-иу устый хъуамӕ ӕрхӕссай мӕ сентябры дӕ отчет сдавать кӕнай. Ӕмӕ стӕй мемӕ куыдтон нывкӕнынмӕ куы сыдтӕн, этюдтӕй уарзтон мӕ иугай мӕ фӕстӕ слӕууыди мӕ уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ирӕдӕм бакъорди кӕмдӕр сдӕр стъӕлфӕн йӕ зӕрдӕйы кӕй уыдис нывкӕнырдӕм ӕтави. Уый фӕстӕ йӕ сӕдни куы фӕсивӕдӕй мардӕм ракодтон Чъребомӕ, Уый уортӕ Уэльсы ӕмӕ училищемӕ бацыдис, училищӕйы фӕцис фондз фӕсахуыр кодта ӕмӕ аусы азы йӕ мӕ хъуыды уыди афтӕ, цӕмӕй ирондзинадмӕ ирон фӕткмӕ ӕгъдау ноджы арфдӕр уа, уый тыххӕй Рукъмӕ ӕрвыстой скъоламӕ нывкӕнын ахуыргӕнджытӕ сӕ хъуыди. Мӕ ӕз ахъуыды кодтон, Рукъы ӕчгӕнгӕтӕ уымӕддӕр мӕсгуытӕй куы хӕхтӕ сдӕртӕ йӕм кӕд исты ис мидӕгӕй, уӕд ын уыдон райхъал кӕнын кӕнджысты йӕ ныв кӕныны хъуыддаг, йӕ зӕрдӕйы уарзондзинад аивгъуыдта, уыимӕ сӕгӕй дӕр уым Ен бамбарын кодтон, спортмӕ дӕ уроктӕ куы уӕд-иу ныв кӕнмӕ афтӕ кодта. Уымӕн йӕ куыстӕй федтон мӕ йын цыдӕр йӕхи хуызон кӕмдӕр училищӕ дӕр рахызт идеалистон гъедаймӕ йӕхи фӕзындис, йӕхи кӕй хонынц ахӕмгонд. Мӕ йын дарддӕр барын кодтон афтӕ кус, куыд уыдыс, афтӕ архайыс, дӕхимӕ куыд растдӕр кӕсынмӕ дӕ куыд уыдыс, афтӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Козаты Ушанг.